Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuril wafa'i waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi at-tahirin wa ashabil muhtadin, wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil wuqufi baina yaday Rabbil Jalal jalla jalaluhu ta'ala 'azamatuh. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Jamaah salat maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tak lupa kita aturkan, kita ucapkan alhamdulillah atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan terhadap kita semua, sehingga tiang pelungguh senamian masih dapat mantuk, dapat hadir di tempat yang insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana selalu kita ingat, lamun te berniat datang berajah, niat nike. Paham ndak paham urusan belakang. Niat datang berajah. Satu perjalanan, satu langkah dihitung oleh Allah bagaikan ibadah 1 tahun. Dua langkah 2 tahun, tiga langkah 3 tahun, empat langkah 4 tahun. Sang ndeq naraq, araq empat langkah aja sampai musala. Paling kediin jage 50 langkah. Laguq ndeqn hadir ya, kalau sugul lagi. Yang paling deket Pak Yahya. Pak Yahya. Paling deket itu pun mungkin 30, 40 langkah. Berarti 30 atau 40 sampai ratusan langkah. Berarti dia mendapatkan ibadah ratusan tahun. Aku dendeq no hitung. Bahaya lamun hitung jaq sengaq rorong beleq dia barang ngitung-ngitung. Dur. Rio pahala terus. Dia tu ni beringitung. Tapi itulah yang namanya targhib wa tarhib. Sebagai penyemangat. Sebagai penyemangat. Lamun abaraq meniken, tante manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, tante janji si Nabi, sai-sai berniat lalo berajah, setiap satu langkahnya dihitung oleh Allah bagaikan ibadah 1 tahun. Kita mampu ya ibadah 1 tahun ruen, hadir di majelis ilmu. Paham ndak paham, urusan belakang. Banyak lueq batur-batur saq kadang jaq, aro, wah, ipuh kedengah tie bale bilangan ke. Bale bilangan ke nih. Kadang seperti itu. Laguq beda antara orang yang datang dengan orang yang sekedar mendengar dari rumah. Beda orang yang mendengar dari napi aran, dari radio dengan orang yang hadir. Beda orang yang melihat di YouTube kance dengan saq hadir. Memang mereka mendapatkan ilmunya, akan tetapi cahaya ilmunya nike sulit mau, sulit didapatkan. Itulah sebabnya inaq amaq tiang, lamun teberajah ilmu agama nike, seharusnya, sebaiknya kita mengambil ilmu agama dari orang yang memiliki sanad muttasil, sanad yang nyambung. Lamun berajah misal Safinatun Najah, nyambung sanadnya ila sahibil kitab. Dia belajar agama, sanad keilmuannya nyambung terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam, nyambungkah sanad kita laguq sampun tokol leq dengan saq nyambung sanadnya terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda. Di mana bedanya? Apa beda antara orang yang bersambung sanadnya dengan orang yang tidak bersambung sanad? Lamun ndeq bersambung sanad, baca-baca leq buku. Inwah berajah leq guru. Mereka tidak bisa nanti tatkala di akhirat, "Ya Rasulullah, sambung sanad sampai side." Ye taoq napi aran, ye taoq molah. Ye taoq napi aran beruntung. Sangat-sangat beruntung orang yang memiliki sanad, baun datang juk baginda Nabi, "Ya Rasulullah, ilmu yang saya bawa bersanad terhadap engkau." Nah, lamun wah bersanad, "Ya Rasulullah, nyambung sanad tiang. Memang tiang bodoh, akan tetapi, ya Rasulullah, nyambung sanadnya saya terhadap dirimu." Oh, nyambung, bilangan, sebut terus, sebut, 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 sebut terhadap Rasulullah. Insya Allah dengan sebab itu kita akan mendapatkan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat khusus. Syafaat yang khusus. Lamun syafaatul uzma jaq kelapuq, yaq mauq. Syafaatul uzma, syafaat yang sangat besar jaq kelapuqan, yaq mauq. Bahkan tecerita inaq amaq tiang, syafaatul uzma nike bahkan setan-setan mengangkat kepala-kepala mereka. Oh, ite endah, ite endah mele tu ni. Setan laguq, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah ndeqne ingkar janji. Setan leq nerake taoq nerake, taoq khalidina fiha abada. Yang kekal selama-lamanya di dalam neraka setan. Dengan kafir, dengan dendeq kene kafir, dengan, lamun wah setan angkat otak, napa lagi kafir? Lelah angkat otak, dia kasihan kene. Polak otak ngangkat lemaq jaq ndeqne ya, ndeqne mauq syafaat. Laguq berembe-rembe entan dengan bedose. Berembe-rembe entan ya begawe maksiat dengan Islam, tetap mereka akan masuk dalam koridor syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaq-miaq tie, sai bani jamin. Sai bejamin bahwasanya kelapuqn umat Nabi Muhammad yang mauq syafaat. Tidak ada yang berani jamin. Rasulullah sendiri yang menjamin, inaq amaq tiang, ndeq nape tiang nike. Tapi Rasulullah sendiri dalam hadisnya mengatakan, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Syafaatku akan tertuju terhadap orang-orang yang mengerjakan dosa besar dari umatku. Lamun wah dosa besar dengan umat yang mauq syafaat, apalagi side. Apalagi pelungguh saq leq masjid taoq, leq musala taoq. Ndeq tuah maling, ndeq tuah. Alhamdulillah, ndeq maling. Insya Allah ndeq tuah maling. Ndeq tuah berniat maling endah. Ndeq tuah berzina. Insya Allah ndeq tuah sampai berzina. Bahkan Allah Subhanahu wa Taala peringati, "Wala taqrabuz zina." Dendeq deket-deket kance zina. Napi deket-deket zina? Lalon sepan taoq berugaq taoq nanak midang. Lalon lile lamun ndaraq berayen seanak. Anak nine ndeq bedoe beraye mame la lile. Itu dekat dengan zina. Allah dalam Al-Quran, "Wala taqrabuz zina." Dendeq deket-deket leq perkare saq menjuru ke zina. Berayean deket dengan zina. Araq dengan saq zina jaq ndeq kembe-kembe. Saq telarang jaq deket-deket zina ndeq kembe-kembe. Otak side ni jaq. Paden baraq dengan saq tafsiran ayah, "Wala taqul lahuma uffin." Dendeq bae bebase jok dengan toaqm keduan. Oh. Up doang ndeq kanggo, padek jaq kanggo, nunin laun. Bahaya. Sebagian ulama, sebagian dengan mengatakan ndeqna Al-Quran dait hadis doang. Lamun ndeq araq leq Al-Quran, ndeq araq leq hadis, jaq ndeq. Kias, oh, nggak boleh berkias, unin. Kanggon untuk padek dengan toaqan, sehingga Allah Ta'ala bebase, "Wala taqul lahuma uff." Dendeq, Dendeq katakan, jangan katakan terhadap keduanya uf. Lalo anak, lalo ngaji aneh. Aro. Lagi saq aro. Kecedo uf doang wah, diganggu apalagi saq aro. Ndaq sabar ulin cerita ni ke pengajian, pengajian tentang birrul walidain, tentang apa namanya, berbuat baik terhadap kedua orang tua, ya pengajian tuan guru. Sugul-sugul lengan bale mau inaq, di julun bale. Oh anak, aku ni ndeq naraq lalo kepeng, kanak meh tenyinggaq be kepeng sekediq doangan. Eh, lalo tu aneh. Aku ceramah ni, orang nak ceramah. Napa, tentang apa judul kena ni, berbuat baik terhadap kedua orang tua dengan toaq jaq sinten, sinten dang. Ndak sabar menyika. Mudahan kita termasuk orang-orang yang berbuat baik terhadap kedua orang tua. "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," bahasa Nabi. Lamun liwat langan taman-taman surga. Memang kita ulang-ulangi hadis ini. Laguq lamun demen tedengah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi apal. Beremana sekiq hadis Nabi, dua hadis Nabi, telu hadis Nabi. Sai-sai apal 40 hadisnya Nabi, maka dia akan dijamin masuk surga. Ngelin masuk surga. Ndeq jaq apal secara bahasa Arab, mana-mana bahasa Indo. Ndeq tao bahasa Indonesia, bahasa Lombok. Ndeq tao bahasa Lombok, jaq bahasa Inggris, no kadu. Iyalah, yang penting paham atas apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin tiang pelungguh seolah-olah di taman surga. Mudahan kita termasuk orang-orang yang berada di taman surga hakikatnya. Sai saq termasuk orang-orang yang di dalam taman surga. "Wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah?" Apa itu taman surga ya Rasulullah? Majalisul dzikir. Majalis zikir. Sampun selesai sembahyang berzikir, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sampun tezikir. Mangkin teberajah. Jarin wa fi riwayatin, dalam satu riwayat, majalisul ilm, majlis ilmu. Nah, majlis ilmu niki seolah-olah di taman surga. Soal inaq amaq tiang, side, sai aran papuq aneh saq bekerudung beaq ndeq taoq sai aran. Side pelungguh de. Sampun mangkin wah tesiapan surga kance nerake. Kelapuq dengan manusie nike, yan kafir, yan Katolik, yan Majusi, yan Nasrani, yan Yahudi, yan Muslim, yan ape jaq aran. Semuanya akan kembali terhadap Allah, kelapuqn bedoe. Kelapuqn wah bedoe surga kance nerake. Kelapuqan wah bedoe due taoq, surga atau nerake. Dimin tegaweq kebaikan jaq siq isiq surga. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Bertanam kita di dalam surga. Sopoq pohon wah bedoe. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Due pohon. Malik nyebut telu pohon. Laguq mele enggak aku jaq, ape mele? Bale peleq-peleq. Dengan ape? Dengan emas. Dengan ape endah? Perak. Ape endah? Permata. Sembahyang 12 rakaat, base Nabi. Lamun sembahyang duha 12 rakaat, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan membangunkan baginya rumah di surga. Istana yang terbangunan siq Allah Taala dalam surga. Laguq iye. Lamun tepengaji fadilah-fadilah, ekek fadilah doang. Muni. Padahal seharusnya alhamdulillah. Oh, lamun sembahyang 12 rakaat duha berarti kita dibangunkan oleh Allah istana di dalam surga. Lemaq lamun dah sembahyang 12 rakaat, inaq, sembahyang duha 12 rakaat. Allahu Akbar, selesai. Nah, jaq bedoe ku bale dalam surga. Seneng. Iye gune tesampean siq para-para kiai, para tuan guru, para ustad. Dimin tuah wikan, dimin tuah taoq, entan dimin sembahyang 12 rakaat duha, mauq napi aran istana di dalam surga. Berangen-angen, oh, pirang kaq serioq istana. Angkaq dengan-dengan saq soleh, dengan-dengan para aulia, para kekasih Allah nike, ye rindu bertemu dengan Allah, sedangkan Allah juga merindukan pertemuan dengan mereka. Lamun ite kan takut temate. Serioq batur mati, apalagi kanak bajang lah. Ya Allah, pedasu ni mati doang due. Laguq sekedar takut doang, ndeq naraq bertambahan iman. Tidak ada pertambahan iman. Tatkala kita dengar dimin tedengah nike hadis-hadis baginda Nabi, percaya lamun wah tame leq dalem angen, tertancapkan dalem sanubari tiang pelungguh, tenang, wah selesai sembahyang tenang. Apa ni? Oh, mauq te istana leq surga. Melet laguq serius, mati julu. Melet, mati laguq dedeq, mati diri. Bahaya. Berembe ntar melet mati, romboq iman, romboq sembahyang, romboq amal. Jadi semangat. Dia saq melet mati, mengingat mati dong gawe. Mati, mati, mati. Ie sin berzikir, mati doang. Ie sin lemah. Dendeq saq inget lalo mati, maksud nyebut-nyebut mati, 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 mati. Dendeq telang lalo. Lalen tejari. Ie mun bebase Nabi, "Zurul kubur, ziarahi kubur, fa innaha tuzakkirukumul akhirah." Sungguhnya berziarah kubur nike mengingatkan kalian terhadap perkara akhirat. Majelis ilmu. Insya Allah kita di dalam majelis ilmu. Laguq perlu tewikan sampai saq teparan majelis ilmu. Dia saq coblos bulan bin bulan. Majelis ilmu ni teparan. Majelis ilmu nike coblos bulan bin bulan. Majelis ilmu. Ndaq saq man ata'ani dakhalal jannah. Sai-sai taat juk aku jaq milu tame surge. Lamun ndeq pilih aku jaq tame nerake. Mbe hadis Nabi, mbe kalam Rasulullah, mbe kalam Allah mengatakan itu. Perlu sekarang ini yang namanya pembersihan. Napi aran pembersihan, ndeq napi yaq miaq partai baru, namanya pembersihan, tidak. Akan tetapi tetap kita netral atas agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai saq tepilih lamun araq batur-batur ya nyalon. Tetap kita patokannya adalah siapa yang paling bagus agamanya, paling bagus ketakwaannya, paling bagus ruen ya, urus gubuk. Ni pinter doang. Pengajian mantep, sembahyang aoq bagus. Laguq ndeq araq pengalaman, ndeq pilih. Karena itu akan merusak. Yang punya ketakwaan, yang punya keimanan yang kuat, yang punya kemahiran di dalam pembahasan nike. Ie tepilih. Ndeq saq tuan guru, oh, harus pilih bulan. Lamun ndeq pilih bulan, jaq tame nerake. Nauzubillahi min dzalik. Majelis ilmu adalah majelis pertama, majelis mengingat Al-Quran. Wa tafsirih, wa tafasirih. Tafsir-tafsir Al-Quran. Ie teparan majelis ilmu. Quran kance tafsir Al-Quran. Kedua, hadis. Hadis Rasulullah disebut di situ hadisnya Rasulullah wa syuruhih, dan syarah-syarahnya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa alat, ilmu alat untuk menyampaikan kita ke dalam Al-Quran dan hadis, kita punya alat, ilmu alat, ilmu balaghah, ilmu nahwu, ilmu sorab. Kanak-kanak saq mondok nike jaq apal. Ilmu sorab, balaghah, ma'ani, terus mantek, macam-macam aran. Nah, lamun perajahan perkara yang menjuru ke Al-Quran dan Al-Hadis, itu yang dinamakan majelis ilmu. Ie saq nganggoan lambatan sekediq entan napi aran, misal sembahyang awal waktu, bau telambatan sekecet gara-gara majelis ilmu. Kenapa? Kenapa boleh dibelakangi sekecet doang? Sampai dendeq sampai mengakhiri solat. Laguq sekediq siq kemudian entan apa aran, sembahyang gara-gara kita membahas ilmu. Boleh, karena menuntut ilmu wajib, wajib. Ilmu yang wajib kita tuntut itu wajib kita tuntut. Lamun sembahyang sunnah nike aran, ie napi aran? Sunnah saq aran jaq sembahyang sunnah. Lamun ilmu wajib kita pelajari, boleh kita akhiri sekecet. Dendeq saq sampai melalaikan lalo. Akhiri sekecet doang, unin laguq jam wah terakhir subuh ndeq neman sembahyang isya. Ini jaq bahaya. Ndeq sekecet aran nike ya. Ie saq teparan Nabi azan, "Alladzina hum an salatihim sahun." Ie wah saq melalaikan solat sampai nia azan kedue ndeq man sembahyang pertame. Sembahyang napi aran sampai na Isya ndeqman sembahyang maghrib gara-gara berajah lah dia jaq ndeq dia. Laguq lamun sekecet lebih jaq ndeq jari masalah. Itu yang dinamakan majelis ilmu. Nah, mangkin pelajaran tiang pelungguh senamian masih di dalam bab wudu. Masih bab wudu. Lai bab wudu ni manengkah-engkah. Paham saq uiq nike? Paham tu. Bau berwudu siq sekeq anu nike, siq segelas kecil nike bau di dalam perjalanan. Laguq lamun di dalam perjalanan jaq lah segerah perit lalu, apalagi leq persil begelanyat aiq. Side. Ila an qala syurutul wudu, syarat-syarat orang berwudu. Nah, niki perlu kita ketahui syarat berwudu. Lamun tiaq tame jok pondok, syarat misal fotokopi ijazah, foto napi aran, foto berwarnakan. Nah, lamun tiaq merariq, merariq lain. Lamun tiaq merariq harus menyerahkan foto napi aran, foto biru leq mudi. Nah, nike itu syarat. Lamun ndaraq syarat jaq ndeq. Laguq kepeng ni mebing. Imam jaq bekepeng tetep naraq apa aran? Araq foto leq mudi, foto saq biru leq mudi. Ie aran syarat. Lamun ndeq araq syarat, ndeqman termasuk sah, ndeqman termasuk sempurna. Syurutul wudu, syarat-syarat berwudu. Pertama, inaq amaq tiang, syarat berwudu nike al-Islam. Al-Islam. Berembe-rembe entan dengan kafir yaq berwudu, yan bih aiq kokoh siq naq wudu, ndeq ne yaq sah wudu. Ndeq ne sah wudu. Kembeq mun ndeq sah wudu? Karena napi? Karena bukan orang Islam. Karena dari rukun wudu nike berniat. Dengan kafir ndeq sah niat. Jari lamun ndeq sah niat, ndeq sah endah wudu. Syarat orang wudu nike harus Islam. Maka paran rendah-rendah dengan orang yang masuk Islam nike. Bukan perkara yang biasa. Memang Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, sesungguhnya kedua dengan toaqan, ie saq beng anak nike Islam. Ie saq beng kanak nike Nasrani. Ie saq beng kanak nike jari Majusi. Ie saq beng kanak nike jari Yahudi. Ie saq beng kanak nike jari napi-napi saq agame dengan toaq. Laguq sengat saq tiang pelungguh senamian wah terlahirkan Islam, jamaq-jamaq idap. Sebener nikmat Islam nike adalah nikmat yang paling besar di antara nikmat-nikmat yang besar. Ndeq naraq nikmat saq paling beleq kecuali Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadisnya mengatakan, "Ad-dunya sijnul mu'min." Sampun dengar nike? Sampun tedengah inaq? "Ad-dunya sijnul mu'min." Dunia niki adalah penjaranya orang mukmin. Laguq ndeq penjara aku ni dengan inaq leq mudi. Nabi bebase nike, dunia niki adalah penjara orang mukmin. Wa jannatul kafir, dan surga bagi orang kafir. Araq sopoq dengan kafir dateng juk Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu ruhahu. Dengan kafir nike dateng juk Sayyidina Abdul Qadir Jailani, "Ya Abdul Qadir, aku wah bace hadis Nabi, perkataan Nabi meside, ape uni? Dunia niki adalah, napi aran, penjaranya orang mukmin dan surganya orang kafir." Goyo naq surge, kesusah bae aku. Aku kafir laguq kesusah aku ni. Ajaq Nabi dia jaq unin. Amun base kasar jaq sang lekaq Nabi dia angkaqan kene surge leq dunie padahal siq susah bae. Aji-ajian mesin ndeq mauq beli kan. Iyalah, umpame. Susah dengan kafir endah. Susah dengan kafir inaq. Lamun saq susah jaq susah neno. Lamun saq tenang jaq tenang, sugih neno. Ada yang baraq inaq-inaq kadang dimin seroq dengan leq TV lah. Ye jaq sugih gati, padahal ini enggak. Mobil ini enggak endah artis-artis niki. Kemudian dijawab Sayyidi Abdul Qadir Jailani qaddasallahu ruhu, tetun memang dunia ini adalah penjaranya orang mukmin dan surganya orang kafir. Oh, ndeq, aku kesusah kene angkaq kene mentie. Oh, meni kene. Penjara bagi orang mukmin lamun wah serioq taoq ne leq surge. Berembe-rembe keseneng dengan mukmin. Yaq bedoe senine empat. Yaq bedoe montor mobil lime. Yaq bedoe montor selae. Yaq bedoe bale betingket. Yaq bedoe, yaq bedoe, yaq bedoe. Tetep adalah penjaranya orang mukmin. Tetep menjadi penjara. Sengaq lamun naq serioq taoq ne leq dalem surge nike, inaq amaq tiang. Sopoq dengan mukmin sekalin sembahyang due rakaat lebih mulia, lebih agung daripada beleq dengan dunia serta isi. Aneh. Ndeq meq rajin ibadah. Ndeq taq rajin kire-kire ni. Due rakaat sebelum fajar. Solat sunnah due rakaat. Mauq tepahale, mauq upaq, mauq tegaji lebih besar dengan dunia serta isinya. Apalagi saq sembahyang wajib. Nah, lamun ie ntat mikir jaq inaq ta, sang ndeq sedih age Bapak. Sang ndeq tiaq bersedih-sedih, sengaq saq wah jelas ruen. Sembahyang due rakaat, Allahu Akbar. Tuleq angen. Ya, mauq jaq ape dunie kebeleq. Padahal Jawe be ndeq wah lalo juk Jawe kan. Keduan, wah bekapal ndeq muah. Wah bepesawat ndeq uwah endah. Wah bemontor, wah tejauq juk kan lebut. Subhanallah. Apakah Nabi bohong? Apakah Nabi berdusta? Tidak. Memang due rakaat sebelum fajar nike lebih besar dengan dunia serta isi. Niat mauq lemaq. Laguq sengaq saq ndeq teman, serioq ie mut, aroh masih ragu-ragu, tidak. Paling jelas inaq amaq tiang, yakin side yaq meninggal. Yakin dia meninggal. Laguq ruen-ruen jaq side ragu ruen. Ndeq araq dengan ndeq yakin bahwasanya akan datang waktunya meninggal. Laguq aneh lamun naq pikir-pikir meninggal tetep naq sembahyang di musala. Laguq ie saq aran lupaq. Lamun seanden tiang nani, baraq side, apakah lupa itu nikmat? Apakah lupa itu nikmat, inaq? Jawab julu. Nikmat atau nikmah nih? Lupa nikmat atau malapetaka lupa nike? Angkaq tiang beketuan nike, lupa nike malapetaka atau nikmat? Termasuk nikmat, katanya Imam Ghazali dalam kitab beliau Al-Hikmah fi Makhluqatillah. Menyebutkan, lupa juga nikmat. Kemben, seandainya ndeq lupa-lupa masih sedih jalan, mau sedih-sedih kanyan. Iya, mau teparan nikmat. Sayyidina Umar laeq sengken saq lupaq. Araq perkare saq jaq sengken lupaq siq Sayyidina Umar. Kadang momot-momot, ngerisuq-risuq, nangis. Beleq ongkat nangis. Kadang jaq ngerisuq-risuq. Hahaha, ini Sayyidina Umar. Keleleq-leleq mesaq, jogang. Paran jogang lamun nyeke keleleq mesaq. Paran jogang lah, kadang-kadang nangis, kadang-kadang keleleq mesaq Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Ye kembe mun keleleq mun nangis, laeq leq zaman jahiliyah, wah mate anak idup-idup. Sayyidina Umar bin Khattab. Dengah nike inaq. Sayyidina Umar bin Khattab mubasyirina bil jannah. Tebaraq siq Nabi bahwasanya tempatnya di dalam surga jelas. Lamun tiang pelungguh ndeq naraq dengan jamin. Ndeq naraq dengan jamin tiang pelungguh jaq tame surge. Laguq Sayyidina Umar, "Eh Umar, makanuk fil jannah, tempat ente di surga." Jelas Nabi yang mengatakan tempatnya Umar di surga. Napi gaweq wah mate anak. Idup-idup. Kin tukaq anak nine idup-idup. Laguq tampunan siq Allah Taala. Diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lamun araq batur-batur ndeq wah sembahyang, laeq misal 10 taun ndeq sembahyang, kadaq semampunya. Semampunya dikadaq. Ndeq jaq mampu napi aran lime waktu sejelo, mane-mane due waktu. Yang penting ada himmah, ada himmah, ada semangat untuk bertaubat. Misal ndeq puase laeq setahun, 2 tahun, insya Allah saya akan kadaq puasa saya sebulan. Kadaq. Pire bulan misal. Oh, baruq unin saq wah berajah nike. Lamun lewat setahun berarti 1 mud. Anu per hari. Lamun 2 tahun 2 mud per hari. Lamun ndeq bau jaq 2 mud, lemaq-lemaq bayah sekediq-sekediq. Yang penting dalam hati ada niat untuk bertaubat ke jalannya Allah, jalannya Allah. Sayyidina Umar wah mate anak. Laguq base Nabi, "Anta fil jannah." Kau berada di dalam surga. Apalagi pelungguh mate manuk be, ndeq tenang rue. Takut siq daraq. Ndeq wah mate batur, ni mate anak sendiri. Kenine, sengaq laeq lamun dengan nine aib, udah anak nine. Mate ni idup-idup. Zaman jahiliyah. Datangnya Islam, alhamdulillah. Kemuliaan dengan nine. Mu jarin, apa aran, jari pemimpin. Mu mele jari caleg. Nine, dimin haid, dimin nganek, mu haid jari jaga. Lucu nah ke Indonesia ni, keteleleq doang sih. Lamun negara Arab tekeleleq doang, Indonesia saq pemimpin pernah pemimpinnya perempuan. Aneh. Pernah pemimpinnya buta. Lamun saq nine doang buta, Indonesia pernah keleleq sih dengan Arab. Laguq iye, mulai iye kelampan dunia. Kembeq? Kelabuq melet jari pemimpin. Sayyidina Umar, iye gara-gara menangis dengan saq mate anak, masih kocet, masih nine, langsung tumpul. Keleleq, tiba-tiba keleleq, kembeq? Dengan saq zaman jahiliyah sin piaq Tuhan, sin piaq napi aran Tuhannya dari kurma. Piaq kurma nike sin kempel-kempel, kempel-kempel sin piaq patung. Iye mun sembah wong, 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 wincong, cincong, cincong, ape jeguni lain kan. Dimin lapah bain Tuhan. Ising keleleq Sayyidina Umar. Keleleq diriq saq dimin lapah mun kaken kelor Tuhan. Keleleq laloq jari. Angkaq baruq ni saq uiq, lamun leq India lueq dengan ibadah jok napi aran sampi. Sampi no. Tai-tain sampi no, berkah, berkah. Padahal iye bais. Alhamdulillah, tiang pelungguh senamian jaq tetep sunnah kita pakai itir. Lah sebagian batur-batur, jamaah tabligh tie jaq itir-itir, ade saq milu doang mati kene. Bukan seperti itu. Tetap sunnah itu adalah sunnah siapapun tempatnya. Yen tadi mikir inaq amaq tiang. Mikir kebaikan itu tetap dia baik, sai-sai taoq. Ni jaq lain guru. Oh. Lalu jaq ngelayat laguq ndeq nie kance ite tie. Bahaya. Ye perlu napi aran rut hapus nike perkara-perkara seperti nike. Perlu kita hapus dari hati kita. Sengaq inaq amaq tiang, lamun Allah Ta'ala misal side Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Dalam angen jaq ape? Mboq unin sampi leq bale. Astaga, nikmat beng sampi mangan. Allahu Akbar, dimin ruku. Astaga. Kenapa nikmat ngemi tu bale? Sami Allahu liman hamidah. Astaga, nikmat tutup tukup. Pikiran-pikiran seperti nike hadir dalam solat. Tapi tatkala kita mengucapkan astagfirullahaladzim, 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 selesai sembahyang, hapus kesalahan-kesalahan, kekurangan-kekurangan tembel. Tembel inaq amaq tiang. Laguq lamun araq salaq meleq batur. Wah, teraos batur. Naq icuk tie jaq. Mokoq lemaq akhirat inaq amaq tiang. Tatkala menunggu, kita menunggu 50 alfa sanah, 50 alfa sanah, 50.000 tahun. Ngantih. Supriyadi anaknya Bulan. Munin lemaq. Terus saya ndah. Kenal aran niki. Mokoq lemaq tempuh. Inaq side, inaq Pulan bin Pulanah. Maju, nin Allah Ta'ala. Nabi, bahasa Nabi, "Ma min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuh." Tidak ada salah satu di antara kalian kecuali akan berbicara dengan Tuhannya. "Laisa bainahu wa bainahu tarjuman." Ndeq naraq dengan yaq bantu, ndeq naraq dengan yaq terjemah. Julu mudi Allah Ta'ala doang kance. Berembe entan, dendeq ketuan saq menike. Jaq lemaq bareng-bareng wikan berembe entan. Bedait kance Allah Ta'ala lemaq. "Laisa bainahu wa bainahu tarjuman." Ndeq naraq dengan yaq tolong, ndeq naraq dengan yaq terjemahang. Leq julum Allah Ta'ala. "Fayara asy'ama minhu." Nengok jok kiri, "fala yara illa ma qaddam." Jelas ruen leq samping kiri. Imin wah serioq andang kanan, pedas ruen leq kanan. "Fayara baina yadaihi." Imin serioq leq julun mene pedas ruen Nabi, pedas ruen api nerake saq meni-meni entan mele bait mue. Lapuan. Hadis sahih. Bukan hadis buat-buatan. Meni entan nerake no mele bait kelapuq. Saingan saq Nabi, "Hal mim mazid," romboq, unin nerake. Nerake nike nerake jahanam, fa yauma naqulu li jahannama halim talati. Tatkala kami mengatakan terhadap jahanam, nerake jahanam, "Halim talati," penoq muah nerake jahanam. Nabi base, "Wa taqulu hal mim mazid." Neraka jahanam mengatakan, "Eh, romboq bae maeh, romboq." Neraka jahanam mele bait doang side, aden saq penoq. Laguq mbe saq jagaq? Stop, unin. Aku ni takwa ni. Stop. Aku ni wah kebeng seneng laeq. Aku aran malaikat surur, wah kebeng seneng Amaq Icuk. Oh, side? Oh iye, wah side. Aku ni hao laeq saq simbing seneng no, tepiaq siq Allah Ta'ala aran malaikat surur. Oh, stop juluq malaikat ni. Malaikat Malik, stop juluq. Ndeq bae, tenang juluq, ndeq tamaq nerake juluq. Iye, bedait kance Allah Ta'ala. Iye, saq taon pernah piaran tanggung jawab. Tanggung jawab. Pedas ruen surge kance nerake terus. Ndeq saq teraos-raosan doang, ndeq saq tejanji-janji odaq, ndeq saq te-PHP, bahase nani jaq. Pemberi harapan palsu. Kamu nah leq julun Allah Ta'ala jaq ndeq tao. "Fattaqun nara," bahase Nabi, bertakwalah, jauhilah dirimu daripada api neraka. Napi isiq? "Walau bisyiqqi tamrah," walaupun dengan setengah kurma. Lamun setengah kurma doang bau ndeq jauhan diriq tiang pelungguh dengan api nerake, apalagi sepiring nasi. Sepiring nasi bau. Lamun ndeq bau sepiring nasi, jaq roti sekiq. Niat untuk menjaga diri dari api neraka. Engkaq bagus dengan-dengan saq bedoe toko nike, aru-aru lepas 10.000, lepas 10.000 bilang jelo, menebeng kanak yatim. Niatnya apa? Amalkan hadisnya Nabi. Mbe hadis Nabi, "Jauhilah diri kalian dari api neraka walaupun dengan setengah kurma." Setengah kurma doang bau siq jauhan ite dengan neraka, apalagi saq 20.000. 30.000 bilang jelo. Ndeq jaq bau 30.000, pelit anu, sugih laloq, kan loyal laloq, mane-mane 1.000 lepas leq rorong atau leq bale lepas. Lemaq diminah sebulan 30.000, mbe kanak yatim. Oh, mbe anak yatim. Mbe kanak yatim. Kembe niat untuk membebaskan diri dari api neraka. Iye saq kurang nike leq tiang pelungguh. Kurang zauq, kurang perasaan. Tiang endah. Kenapa pelungguh doang? Kurang perasaan. Dimin tebeng kanak yatim, beng jamaq-jamaq. Niat. Niat untuk memberikan dia makan. Niat untuk menjaga diri kita dari api neraka. niat untuk jadikan anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, niat untuk menambah keimanan kita, niat untuk menambah kedekatan kita, lueq niat. Sahabat Nabi mun ngajah-ngajah anak, niat nike baraq saq ngajah anak Fatihah. Demen tan ngajah anak Fatihah ni. Ngajah ne sampai ndao, yen tan ngajah Fatihah. Napi yang berniat. Ada seorang ulama, sopoq ulama nike sin cium senine dah. Muah, cium senine araq sekali, muq lupaq lah berniat. Puase setahun. Setahun puase, gara-gara ape? Sin cium senine ndeq berniat. Mun tiang pelungguh jaq lamun saq inget niat. Doe be lamun saq inget. Wer, langsung. Enggak nenget. Enggak nenget sunat malam Jumat. La haula wala quwwata illa billah. Ya. Niatnya banyak. Niat yang zahir yang diajarkan Nabi adalah tanakahu takatsaru. Nikahlah kalian, takatsaru, lueq-lueq entan nganak. Lueq anak, ya niat. Fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah, base Nabi. Lamun lueq anak, lueq dengan Islam, aku lemaq ya bangge, base Nabi. Bangge lemaq leq malaikat-malaikat. Oh, Ustaz Yahya, oh, Ustaz Zakaria, bedoe anak, pire anak? 40. Lah, luar biase. Islam doang, nggih, Islam doang. Oh, meni entan Nabi lemaq. Eh, umat, ni Zakaria ni bedoe anak 40. Luar biase. Bangge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq ie mangkin jaq telawat siq KB. Cukup dua anak, oh, ni. Padahal baginda Nabi bebase, nikah, kemudian perbanyak anak. Karena lamun semakin lueq anak, lemaq semakin bangga saya, base Nabi. Oh iya. Oh, cukup. Cukup dua anak. Lamun ndeq mampu jaq silaq, mun tebeng siq senine. Lamun ndeq tebeng jaq dendeq, laun san ribut persil. Solah-solah. Lamun temampu silaq plus tebeng siq senine. Jamaq-jamaq. Lamun ndeq tebeng jaq, bagus-bagus. Sengaq perempuan juga kan manusia, perlu diperhatikan. Sengaq batur kadang jaq, "Arah, nine." Oh, ndak boleh. Mereka juga manusia, mereka juga punya hak. Lamun tuah baraq entan temasyayah nike jaq, tebeng senine misal 100 jute sebulan, lamun kawe jaq. Kan mitin nine jamaq-jamaq. Laguq mbe saq entan aman, wah, nike entan bermasyarakat. Mun baraq Pak Ilham nike kan aman. Ndeq kembe-kembe. Cukup syarat. Pertama adalah al-Islam. Ya. Ndeq inaq-inaq ni bareh kan ngandut. Inaq kan demen saq kontek-kontek. Lain bab nike ya. Tamam. Jadi luar biase nama tiang. Islam nike mengajarkan kita paling maiq dengan Islam saq bedoe zauq istilahnya dalam ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf nike ilmu tarekat, lamun bahase niki jaq tarekat. Zauq, memiliki perasaan. Dimin telampaq siq nae kanan bejulu, beniat. Tek, nae kanan bejulu, apa perintah Rasulullah? Nae kanan bejulu untuk menenangkan hati Rasulullah. Nae kanan bejulu untuk menyenangkan hati Rasulullah. Nae kanan bejulu untuk melaksanakan sunnah Rasulullah. Nae kanan bejulu, lah, lueq niat. Lamun nah meni entan lampaq dengan niat jaq. Tek, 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 napi, lapuq ape gaweq, niat doang, jalan, jalan, jalan. Telang setan. Telang jalan, jalan setan. Laguq ne jaq. Allah, jadi selesai-selesai. Ape? Bembeq manuk kuning tu leq bale, ape jage pikiran? Ini bae. Sembahyang nike jamaq-jamaq, baruq ni sesampean nike. Jamaq-jamaq entan sembahyang, Allahu Akbar, laguq, wah, jadi niat. Ndeq jaq bau usolli fardhal maghribi tsalatsa rakaatin ma'muman lillahi ta'ala. Yang paling rendah niat nike paling rendah wah. Pertame, lamun wajib nike araq telu wajib. Inget-inget, sang wikan pelungguh laguq inget-inget. Lamun niat dalam perkara yang wajib ada tiga yang harus ada. Pertama, fi'liyah. Fi'liyah nike usolli. Harus naraq dalem angen. Usolli. Aku solat, bahasa Lombok. Ajakku sembahyang, nike bahasa Lombok. Harus ada fi'liyah. Kedua, apa? Fardiyah. Fardol. Usolli fardol. Paham, Inaq? Wajib ada ini yang dua. Napi-napi kadung bahasa dalem angen. Aku berniat, sajaku berniat. Oh, ini misal. Fardu. Dua wah. Terakhir, ta'yin. Ta'yin nike aran sembahyang. Zuhur misal, usolli fardhu zuhur. Allah Akbar. Di dalem angen usolli fardhu zuhur. Cukup, Inaq? Cukup? Sah kire-kire? Sah wah sembahyang nike. Pertama napi? Fi'liyah, usolli. Kedua, fardiyah, fardhon. Ngucap fardu. Aku sembahyang fardu zuhur. Allahu Akbar. Dalem angen. Sah? Ndeq peri nyebut napi aran arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala, lengkap. Sah. Yang penting ada tiga syarat, Inaq. Pertama, fi'liyah usolli. Kedua, fardiyah fardhon. Harus tersebut nike dalem ate, dalem angen. Berembe-rembe entat khusyuk. Usolli fardhu zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kosong di dalem angen. Jadi sah sembahyang. Dan sah sembahyang. Sengaq dengan rukun sembahyang nike adalah niat. Dan niat leq dalem ate. Dendeq biro laloq, ngoneq laloq, laloq. Allah, mbe jaq die. Berniat dini tame die kan. Ulang malik. Allah, dini tame-tame ni. Allah. Burung sembahyang jari. Allah. Yang penting sudah napi aran dalem hati nike terbayang-bayang. Usolli fardhu zuhur, selesai. Usolli fardhu zuhur arba rakaat. Ma'muman lillahi ta'ala. Dalem angen. Allahu Akbar. Bayangkan dia dalam hati. Ucapkan dalam hatinya. Wah, selesai, wah. Selesai, Inaq, lamun perkare saq wajib. Lamun sembahyang saq ndeq wajib, sunnah. Misal, sunnah rawatib, sunnah muakkadah. Apa yang harus disebut? Fi'liyah usolli. Sama, napi aran? Nama solat. Ta'yin, dua. Ada dua. Sembahyang duha misal, usolli sunnat duha. Allahu Akbar. Pire rakaat? Yang dua rakaat, yang empat rakaat, terserah. Yang penting dua ini ada. Fi'liyah sama ta'yinnya, ta'yin nama solatnya. Usolli sunnatal witir. Allahu Akbar. Yang dua rakaat bareh. Boleh-boleh saja, ibu-ibu. Usolli sunnatan minal witir. Minal witir, Allahu Akbar. Pire rakaat? Dua rakaat bareh. Serumbuq malik empat rakaat bareh. Serumbuq malik, ndeq neman yaq salam nike, ndeq masih sujud, yaq rumbuq mai, manjeng. Boleh, Ibu. Boleh? Boleh. Ini kan sembahyang dua rakaat. Ndeq bedoe niat dua rakaat. Usolli sunnatal witir. Sunnatan minal witir. Allahu Akbar. Ndeq naraq dua rakaat, telu rakaat, empat rakaat, ndeq naraq. Sembahyang wah dua rakaat, sujud terakhir dari dua rakaat. Niat dalem angen, rumbuq. Allahu Akbar, nganjeng malik. Tek, sebelum sujud terakhir, malik, rumbuq malik, rumbuq malik, tanggun. Malik kelima, rumbuq malik, tanggun. Sebelum sujud terakhir ditambah niatnya. Kanggo saja. Laguq dendeq sembahyang zuhur, rumbuq mai, ini semangat lalo sembahyang zuhur empat rakaat, rumbuq mai lima. Kanggo. Masa sunnah-sunnah nike kanggo. Apalagi sunnah yang ketiga adalah sunnah mutlaqah. Nafal mutlak namanya. Salat nafal mutlak. Nafal nike artinya sunnah. Mutlak artinya mutlak, secara mutlak. Napi saq wajib fi'liyah doang, usolli doang. Berbeda usolli, Allahu Akbar, sembahyang apa dia? Tetap mendapatkan sunnah nafal mutlak. Iya, dua rakaat, di minah dua rakaat nike, ndeqman Bangun dari sujud terakhir, niat. Romboq malik, Allahu Akbar, manjang malik. 1000 rakaat tak pernah menikah kanggo. Diemperi dua, dua, dua. Laguq bagusnya dua, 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 dua. Iya, saq bagus. Laguq milih langsung 1000 rakaat, boleh-boleh saja. Ndeq napa sesat niki, inaq. Kadang dengan, oh, sesat tu ni. Ndeq neman sampai tu pelajaran. Iya, muq paran batur sesat. Wah, cerita uiq leq, napi aran, leq Pak Koning. Cerita habaib datang jok nike, jok Pak Koning, "Eh, jamaah yang sembahyang dua rakaat, side lanjut bae." Buru-buru masyarakat ribut lah, ya sesat. Habib ni, Habib langan Arab laguq sesat. Padahal kepala yang belum sampai sana. Itu sholatnya orang yang sholat dalam perjalanan boleh diqasar. Yang empat jadi dua. Milih perajahan ke lemaq yang datang doang waktu. Araq endah tuaq tiang langsung dengan Kalimantan. Ustaz ni nelpon. Sesat lagi dengan ti. Kembeqin? Sembahyang witir telu rakaat langsung. Lah, kanggo-kanggo saja. Dia ndeq kena telu rakaat. 11 rakaat langsung boleh, boleh saja. Itulah sebabnya kita harus belajar. Lamun dah berajah aja, ya tepaham, ndeq paham, itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan saq napi saq teniatan, napi saq tehajatan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang disehatkan orang yang sakit, dibayarkan utang-utang orang yang berhutang. Semua kita disehat dan afiatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua gerak-gerik kita dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pendekatan dan pengenalan terhadap Allah dan Rasul-Nya. بسر أسرار الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.